Pamiarsa, pamungkahan penerbangan internasional ring Bandara Ngurah Rai kajantenang metuang multiplier effect positif majeng panglimbakan ekonomi ring Bali. Nanging ring pamungkahan inucap mangda yatna-yatna saha nureksain becik protokol kesehatan majeng wisatawan asing. Nenten wantah angga pariwisata sane nyantosang pamungkahan penerbangan internasional, saking angga UMKM miwah perbankan taler dahat ngaptiang pamargin inucap. Kawijakan puniki kakantenang sida nangiang malih UMKM-UMKM sane pinaka penyokong pariwisata. Angga UMKM miwah perbankan Wayan Gata ngicen apresiasi ring pamungkahan penerbangan internasional puniki. Nanging dane taler ngaptiang mangdane pemerintah setata nureksain protokol kesehatan majeng wisatawan tatkala libur ke Bali. Kabungkahnyane penerbangan internasional pacang metuang multiplier effect sajeroning numbuhang ekonomi Bali sane kaon. Pamungkahan penerbangan nasional taler sida nagingin kamar-kamar hotel tur nincapang pabuat makanan minuman. Majanten UMKM prasida sayan nglimbak. Kawentenan asil panen janganan saking petani raris ngawit kalimbakang ring hotel miwah restoran. Asapunika taler ring widang perbankan janten mawasana ring penawaran kredit. DPR inilah yang ditunggu-tunggu. Kalau toh UKM ini jadinya sudah mulai dibuka, sudah bisa berjalan dengan baik, tentunya kredit pun juga akan bisa lancar, permintaan juga akan banyak. Begitupun juga saving juga akan berdampak juga di perbankan. Ini dampaknya adalah sangat multi sekali, multipliernya sangat-sangat luas ini. Nah, maka dari itu, sejak dulu sudah ini ditunggu-tunggu oleh masyarakat secara luas maupun dari pihak perbankan, begitu. Wayan Gata ngawewehin utsaha nangiang malih ekonomi Bali muatang galah tur pamargi sane maundagan. Sinarengan ring kawijakan pemerintah antuk mungkah penerbangan internasional kajangkepin prasarat PPKM lianan. Riasa, Bali TV.